Уӕрӕсейы ӕрыгон политологты форум Цӕгат Ирыстоны арӕзт ӕрцыд дыккаг хатт. Ӕрӕмбырд дзы сты 100 адӕймагӕй фылдӕр, 300 дзы архайынц дистанцион хуызы. Форумы программӕ у мидисджын, ис дзы наукон иртасӕн, коммуникацион ӕмӕ технологон здӕхтытӕ. Ӕрыгон политологтӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ацы форум ахсджиаг у иртасӕн куыст чи кӕны, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Фыццаг бон куыд ацыд, уый тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Форумы фыццаг бон ӕрыгон политологтӕ сӕ рӕстӕг дзӕгъӕлы нӕ сафынц. Райсомӕй нырмӕ лекцитӕ, тренингтӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Уӕрӕсейы регионтӕй ардӕм сӕ фӕндаг акодтой 100 адӕймагӕй фылдӕр. Сӕ иу Богдан Тузовский. Уазӕгуаты ӕрцыд Владивостокӕй. Фӕцыд 6000 километры, цӕмӕй хӕххон Дыгуры ног зонындзинӕдтӕ райса. Форум Дигория. Дигория, зӕгъгӕ, фӕсивӕдон форум цӕуы зӕххы къорийы ӕндӕр хайыл. Ам бирӕ ног зонындзинӕдтӕ ис базонын. Архайынц дзы зынгонд амонджытӕ. Ардӕм ӕрцыдтӕн, цӕмӕй сын сӕ фӕлтӕрддзинадӕй мӕхицӕн фӕхай кӕнон. Ӕз цы зонын, ууыл та форумы архайджытимӕ ныхас кӕнын ӕмӕ иумӕ хатдзӕгтӕ кӕнӕм. Пайда хъуыддаг у. Ахӕм хъуыдыимӕ форумы архайы Хӕххон аграрон университеты студент Бораты Аслан дӕр. Дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕй уӕлдай ма адӕмы рӕгъмӕ хӕссы йӕ проект. Фӕнды мӕ нӕ республикӕйы сфӕнд кӕнын цалдӕр мероприятий уый слет, уый акци скӕнынмӕ ӕмӕ фестиваль. Мах нӕ проектный командӕ сфӕнд кодтам ацы проект ныффыссынмӕ, уый тыххӕй ма бакастыстӕм бирӕ статьятӕ, бакастыстӕм бирӕ материалмӕ ӕмӕ нӕ сӕры базди ахӕм хъуыды, что ацы мероприятитӕ хъӕуынц нӕ республикӕйы мидӕг. Мӕ сбадтыстӕм ӕмӕ ныффыстам проект, мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй ам рамбула. Форумы архайджытӕ политикон ӕмӕ зонадон фарстатыл быцӕу ныхӕстӕ кӕнынц, алкӕмӕ дӕр йӕхи цӕстӕнгас ис. В первую очередь Фыццаджыдӕр, кӕрӕдзиимӕ зонгӕ кӕнӕм, хорз ахаддзинӕдтӕн ныртӕккӕ дыууын фыццӕгӕм ӕнусы егъау ахадындзинад ис. Архайджытӕй бирӕтӕ кӕм цӕрынц, уым раззагдӕр фӕсивӕдыл нымад сты. Кӕрӕдзийы куы зонӕм, уӕд уый цӕй аккаг у? Уӕрӕсейы дӕсны политологтӕ дӕр ам сты. Се хсӕн Мӕскуыйы паддзахадон университеты политологийы факультеты ахуыргӕнджытӕ. Иумӕйаг хӕс сыл ӕвӕрд ис, фидӕны политологийы дӕсны райсын кӕй фӕнды ӕмӕ фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын. Уыимӕ ма ӕгас дунейы цы ахсджиаг фарстатӕ ис, уыдонӕн дзуӕппытӕ ссарын. Молодежь заинтересована в том, Фӕсивӕды фӕнды, цӕмӕй хицауад ӕргомдӕр уа, цӕмӕй кӕстӕртӕн дӕр ныхасы бар уа. Хистӕр адӕмӕй уымӕй хицӕн кӕнынц. Фӕсивӕдмӕ цымыдисаг кӕсы, ахсджиаг политикон уынаффӕтӕ куыд хӕсгӕ сты, уый. Уыцы къабазы кусӕм семӕ, фылдӕр дзурӕм ныртӕккӕ ахадгӕдӕр хъуыддӕгтӕй цы ис, уыдоныл. Афтӕмӕй рабӕрӕг кӕнӕм, ӕрыгӕтты цы тыхсын кӕны, уый. Ӕрыгон политологты форум цӕуы дыккаг хатт. Йӕ программӕ сси бирӕвӕрсыг. Скодтой ма дзы уӕлӕмхасӕн ахуыртӕ политологтӕн, аналитиктӕн, хабараразджытӕн ӕмӕ фӕлгӕсджытӕн. Архайджыты нымӕц дӕр фылдӕр кӕны. В этом году Ацы аз нӕ форумы ӕрбамбырд сты 100 ӕрыгон политологы Уӕрӕсейы 45 регионӕй. Архайджытӕ ахызтысты ӕртӕ ӕвзарӕн къӕпхӕны сӕрты, кодтой хӕслӕвӕрдтӕ, фыстой эссетӕ, истой видеоӕрмӕджытӕ, наукон куыст дӕр кодтой. Дыккаг форумы фӕлгӕты цы конкурс ис, уым уӕлахиздзауы иу бынат бацахсыныл сӕ тыхтӕ фӕлвардзысты цыппар адӕймаджы. Форумы фӕлгӕты ма сараздзысты гранттӕ рамбулыны конкурс дӕр. Аразы йӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл федералон агентад. Конкурсы уӕлахиздзаутӕн фадат ис милуан ӕмӕ ӕрдӕг сомы онг рамбулын. Пайда уыдзысты социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм проекттӕ царды сфӕлдисын. Гогаты Марат, Галина Григорян, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.